Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te báiyain, añára muúntu arekkúa video loi házir ói giyí. Ibá mazé beca beci dhoóñr especial Amerika ar Afganistánor babote beca beci dhoóñr hóbor ókkol asé. Añára ziyán tweet dekór fúla cúruttún, yíanor mazé báiyain Donald Trump or torfóttu Afganistánore dómki diyé. Afganistánore dómki diyé de keén hoiyére, hoiyére Amerikar ekkán air base endilla Afganistánor mazé asé, zeéñtte Amerikaye endilla Afganistánor mazé Afganistánore kobza gorí, óre Afganistánor uore endilla ki solar, nizor power ore solar. E thaimor mazé ekkán beca beci dhoóñr ki asíl, air base, military base accíl, buijjó né báiyain, Bagram hoiyére. Yíanore uzan maigge, ar yíanore uzan di no féladde óile, Amerikare no didde óile, Donald Trump or torfóttu hoiyé de hálot beci hótara óibo hoiyére hoiyé. Te báiyain, onoráre yían base yían babote ar beca beci hotá ókkol asé, yíanore hoiyúm. Yá baade báiyain, endilla Afganistánor Taliban sorkaror torfóttu yíanor hélaf zaiyóre ki juab diyé Donald Trump ore, yíanore ahérottú hoiyúm. Agottú onoráre base yíanor zankari ziín asé, íin hoiyúm. Te báiyain, hás goríyore 2021 or mazé zeéñtte Afganistánottún Amerikar fous ín giyé goi, Amerikar fous ín 2001 ot yátoba 2002 ot mazé góliyore 20-22 bosór foijjonto Afganistánore báiyain saiccé. Afganistánore keéngorí musori musori roc narai narai Afganistánore háiye. Buijjó né, 2021 or mazé zettót mazé Afganistánottu neli zagói foijjé, Afgan sorkar zibá asé, Taliban zettót beca beci mozbut ói aiccé, endilla Amerikaye ar bordac gorí no fare báiyain. Kintu ziín 20-22 bosór foijjonto Amerikar torfóttu ziín power solaiyé, e thaimor mazé Afganistánor mazé Amerikar torfóttu report mutabek endilla 90,000 lóti Afganistánor manúic mari félaiyé. Amerikaye 8 billion foijjonto thiañ hóros óiye Amerikar torfóttu. Ho billion? 8 billion foijjonto thiañ hóros óiye. 20-22 bosór ínor bútore 90,000 lóti óre Afganistánor mazé manúic maijjé ei Amerikaye. Buijjó né báiyain, ei Amerikaye zettót ar no fariyóre Afganistán loiyóre, last ot 2021 or mazé Taliban sorkar mozbut ónor zoriya endilla ki ór, Donald Trump or ziín fous ókkol, házir Amerikar ziín fous ókkol asé Afganistán, ín uore beca beci hamla ókkol goré, zettót mazé beca beci endilla Amerikar fous ókkol mara zar ar bordac gorí no fariyóre 2021 or mazé endilla neliyóre ki óiye, aiyé goi Afganistánor torfóttu. Te yían base ziyán asé, yíanor mazé beca beci 20-22 bosór fán eçe endilla power solaiyé, mani eçe beca beci hátiyar ókkol base yíanor mazé eri aiccé. Tarár torfóttu. Kintu base yíanore Afganistánor zibá ehón Taliban sorkar asé, tarár torfóttu base yíanore kobza gorí félaiyé. Ar base yíanor mazé ziín hátiyar ókkol accíl, íin ehón Afganistánor Talibanor átot mazé asé, base yíano asé báiyain. Etodin foijjonto honó hotá no solé 2021 lóti e foijjonto, kintu Donald Trump to onorá hoi faro, Donald Trump to Donald Trump, buijjó né, íte ettór goddar de, íte fura duniyai gura ocánti gorí félaiye Donald Trump, buijjó né? Ze honó zagar mazé duwá manúic hoijja de dhéng goillé, eçe eggúa manúic Amerikaye thiañ dedde, hátiyar dedde, endilla manúic ar eggúa loi hoijja dedde, endilla hámaká lok fa zar. Te báiyain, Donald Trump or torfóttu mazé ki goijjé? Ei military base ziyán hoór báiyain, yíanor mazé Afganistánore báiyain sañsíte sañsíte, buijjó né, endilla sañsíte sañsíte Afganistánor ho házar manúic báiyain, 90,000 foijjonto Afganistánor manúic mara zon báiyain, buijjó né báiyain, Amerikaye thiañ hóros gorí Afganistánor manúic ókkol eddukkún mari félaiye, buijjó né, Afganistánore kobza gorí félai fare ehón, buijjó né, Afganistánore nizor kontrol or bútore rakí fare ehón báiyain Taliban sorkarottu loiyóre. Buijjó né, kintu Taliban sorkar báiyain, sorkar zibá asé, íba himmot no háre Talibane. Kintu báiyain lattat mazé zettára fare ettára mozbut gorí gorí, te báiyain Amerikar torfóttu beca beci asanor sáte ki gorí no fare, ziti no fare, beca beci duk gorí baade Taliban sorkarot last or torfóttu aiccé, hás gorí Talibane bol gorí faijje de kiyólla hoilé báiyain, hás gorí óre Taliban ziyán Afganistán asé, Afganistánor mazé fanir rasta zai no fare, kiyólla fanir rasta Afganistánor uore hamla gorí no fare báiyain. Te báiyain, ziín military base accíl Afganistánor mazé Amerikar asé ehón foijjonto, yíanor mazé ziín mal saman ókkol Amerikar torfóttu 20-22 bosór foijjonto ziín dhoóñr dhoóñr tank ókkol, aircraft ókkol, dhoóñr dhoóñr ziín loizaré base yíanor mazé aijjé, íinore báiyain honó fanir laine loizaiyóre aijjé de no. Íin fanir laine loizaiyóre, buijjó né báiyain, endilla durottu durottu aní aní dola goijjé de báiyain. Te báiyain, endilla hátiyar íin honó fúror gorí far gorí fare fare né? Honikka lari faijjé né? No fare. Dua di gorí zettót mazé Amerikar torfóttu Afganistánottu nela foijjé, hátiyar íin bekkín honó táigiyói, eçe táigiyói, endilla billion, 2-3 billion foijjonto thiañr hátiyar base yíanor mazé asé. Ar base yíanolla bóli beca beci thiañ Amerikar torfóttu hóros gorí base yíanore, onorá ziyán dekór base yíanore baindé. Te báiyain, Donald Trump or torfóttu base yían to maijjé. Te báiyain, hás gorí magileyó Talibanor torfóttu saf saf juab diyé, onorá report yían sóo. Report yíanor mazé Talibanor torfóttu hoódde, Amerikaye ziyán mani wapes mage de air base asé, Amerikar air base, Yíanoré zodi Amerikattú loitó mone hoódde óile añára aró muúmikká 20 bosór, yar age 20-22 bosór Amerikar loi lorai zendilla goijjí, endilla muúmikká aró 20 bosór foijjonto Amerikar loi ki goijjúm de, zong goríbolla bóli añára toiyar así, en hoiyóre hoiyé añára bes ziyán asé yíanoré wapes bilkul nodiyúm, en hoiyóre saf saf juab diyé báiyain Amerikare. Buijjó né? Donald Trump e zendilla sual goijjé, zendilla gorí domki diyé, yáttun baró 190% gorí domki Talibanor torfóttu diyé. Toi báiyain, Talibanor zibá defense minister asé, íbar torfóttu diyé, ar inna zin dhoóñr dhoóñr minister ókkol asé, aró inor torfóttu diyé. Onora elakattu zibá Kunut dekó, íba Talibanor defense minister no, íba Talibanoré soladde, Afganistanoré soladde sobse dhoóñr leader, íba defense minister no, íba de president, prime minister or zagar mazé asé de íba. Toi báiyain, illa dhoóñr dhoóñr aró minister ókkol zin Afganistanor torfóttu asé, Afganistanor mazé ehón Taliban sorkaroré solar. Toi báiyain, ítarar torfóttu saf saf mana goijjé de, ek zora borabor uddá diya no zaibo, bilkul honó uddá diya no zaibo. Ei Amerikaye añárar decór beca beci luksán goijjé, añárar decór beca beci manúic ókkol ei Amerikaye mari félaiye. En hoiyóre yó, buijjó né, Taliban sorkaror torfóttu minister ókkolottu juab diyé. Toi báiyain, onora uggwá antas goró báiyain, 20-22 bosór foijjonto Afganistanor mazé Amerikar torfóttu lorai solai dóile báiyain, Talibanor hélaf. Toi báfo sai, sirif Talibanor hélaf no, Amerikar torfóttu hátiyar ókkol dola goijjíl de kiyólla hoilé, illa baár dec ókkol China, illa dhoóñr dhoóñr Russia, inor hélaf, buijjó né báiyain, ekkán dhoóñr military base bandiyóre tarár dec inoré yó domki diyóre taráttu bóle cúndor gorí goijjé de Amerikar torfóttu air base dhoóñr gorí baindé hátiyar ókkol beca beci thalaiye. Toi báiyain, ehón Amerikaye yían magon mani hátiyar ókkol ino magon, base yíano magon mani, abar iín loi goddari gorí magon. Ar zonor decór bútore, ze decór mazé Amerikaye 90,000 manúic mari félai dile, hodún Taliban mari félaiye onora báfo. Edún mari baade e dec yíanor azad ói ba gorí baade Talibanor torfóttu e military base uánoré, ziyán military base, ze military base ottún, buijjó né báiyain, Amerikar fighter jet ókkol uri uri zaiyóre, buijjó né báiyain, Afganistanor manúic ókkolor maijjé, Taliban ókkolor maijjé ei military base yían honó wapes mage de, Amerikaye wapes mage de, onora dibo fán lage né? Tóile báiyain, Amerikar torfóttu, hazi Talibanor torfóttu juab diyan, diyan óile juab beci cúndor juab diye báiyain, zendilla Donald Trump, endilla Donald Trumpor muk sai maijjé fán lati. Aró 20 bosór zong goríle zong goijjum diyan honótte wapes diya no zaibo. Añára aró 20 bosór muúmikká zong goríbolla bóli toiyar así, en hoiyóre Afganistanor torfóttu hoiyé báiyain. Toi báiyain, onora ei video gán hámaka share goríba bóli acá gorí. Toi báiyain, yián zanana beca beci zoruri, kiyólla hoilé Afganistanore beca beci luksán ókkol goijjé Amerikar torfóttu. Ei Amerikaye abar base ore wapes mager, kintu onora juab fúinno, Taliban sorkaror torfóttu hondilla gorí juab diye. Toi báiyain, hár ekkán musolmanor torfóttu Amerikaye zin goddari gorí, inor hélaf endilla gorí juab diya foribó, zendilla Iran, Afganistan e der. Buijjó né, endilla de, toi bóli aijja Amerika de, Amerikar ar Israel, Europe ókkolor zin power ókkol musolman dec ókkolor soladde asé, iín aijja solai no faitto, zendilla gorí solar, endilla gorí hoiyóre báiyain. Tarár komzur ónor zoriya, tarár himmot no tákonor zoriya, dhor ónor zoriya, aijja tarár uore power ókkol solai farer. Amerika Israelottú zeén mone hoó en goríyore ki gorí farer, nizor Arob dec ókkol, házir musolman dec ókkolore sumi felar domki di diyore. Te bái, onora uggwá ibá specially video banai de, hóbor time mate hóbor hámaka uçíbo. Te bái, onora video ibáre saiyóre share gorí hámaka support gorí zaiba. Te bái, hás gorí Donald Trump ottu domki diye dui din ódde. Te bái, etolla bóliyore onorare ibá banaiyore ódde hóbor hísabe hóbor dil goríyore zanibolla bóli onora video banaiyore onorare tuli de. Te bec kom óile comment ot hoiba. Te video gán share gorí support gorí zaiba. Ar zara subscribe no goró, tara video, channel ore subscribe gorí zaiba. Ar jari bóli video.